Akasbani Imphal, Wahengbam Rajesh na pau pajari, Anbeda Maruba Pau. Mukhyamatri Nongthomam Biren Hairi, Raijasi Thong Manana Chawkat Hanba Haibasi, Mahaki Sarkargi Tawdaba Yadaba Thabak Amani. Rajya Sabhagi MP Mahara Sanajawba Leisembana, Indo-Myanmar Ngangkagi Watok Kutnitigi Thakta Waroisin Puruknaba, Sangsatta Pukatkre. Haksil Mantri Dr. Sapam Ranjan Singh Hairi, Primary Health Care System da Ahenba Miyang Changbagaluna, Hena Paganambagi Tangai Fadaba Lady. Sangsana Samgidangi Schedule Caste Amasung Schedule Tribes Orders, Second Amendment Bill Lisingani Kurintoi Ngasi Pass Tokre Amasung, Kendra Nahari, Sahi Mangagi Makada Lebak Asigi Angang Singi Haksil Gipibam, Singtaningai Oina Pagat Pagaluna, Sibagi Chang Hantare. Mukhyamatri Nongthomam Biren Hairi, rises the Thong Manana Chawkat Hanba Haibasi, Mahaki Sarkargi Tawdaba Yadaba Thabak Amani. Mang Hai, Ekoina, Miyangi Mateng Amasung Atsetpa Pirep Amagaluna Thabak Sing Paikat Labadi, Thabak Kudimak Mai Pak Haibadu Oigani. Senapati Jilagi Kabung Karonga, Numinini Satarakba Ahum Suba Rise Taki Barak Festival Loisin Bagi Thorum the Wangang Aduna, Mukhyamatri Hai, Festival Asi Barak Turel Maya the Honglak Bagi Marueba Pandam de, Turel Asigi Marueba Amasung, Akoi Bagi Pibam Sing Miam the Bapta Nabagi Maktani. Festival Asi ki motto Safe Mother Art Haiba Asi Pradhan Mantri Narendra Modi gi Art is One Haiba Wakalonduga Chap Mane. Sarkar asina miyangi mateng yaudana thabak kaidong nungsu mapung phana pangthokpa ngamloi hairaduna Shri Biren Hai lam kudimakta amana amubu mateng pangnabagi tangai phadaba lei. Mang Hai Raijasa Jati Kangluk Kuntramari Kuntramanga Lairiba Asigi Darkar Amasung Tangai Fadabasing Adu Pangan Bahibasi Mukhyamatri Ama Oina Mahaki Daitani. Shri Biren Hai Jati Amagi Nat Kala Sanskriti Yokatuna Thamba Haibasi Yamnamak Tangai Phade. Raijasi Hausi Manglom the Sangsili Hairaduna Mukhyamatri Hai Jila Asigi Tongan Tongan Mapam Singda Jim Yauna Chakatorangi Project Sing Paikali Haujik Saba Loidriba Stadium Atuba Matamda Loisinaba Honaragani. Ekoina pangthoi festival sigi maduki benefit prajada pibang amdragadi festival pangthokpagi meaning leite barak festival gumba importance festivals ekoi celebrate togudabani theme do nainagadabani senapati gumba pikraba manipur gi manungda laiba district ama khakna adusu tribe mari manga khangna tajaba masingsu yamdaba ngasigi festival sida safe mother art haiba theme amana tawrise we should appreciate. Ekogi marakta kena balaitaba. Ma maitaini, ma nagani, ma aduni, adani, haibagi kena balaitaba. We are all human beings. Ekoi amana mabu ikai kumdaba respect onaba. Development da samana laiba. Kena balaitaba du mama porongnaba hona jabani. Loishinbegi Thorumda Shiksha Mantri T.H. Basantu Kumar Singh, Transport Mantri Kasim Basum Amasung MLA Singh Sharuk Yaki, Festival Lesta Tongan Tongamba Bibak Singh Stol Marfudra Hanke. Rajya Sabhagi MP Mahara Sanajawba Leisembana, Indo-Myanmar Ngangkagi Watok, Kutnitigi Thakta Warosin Puraknaba Sangsatta Pukatkre. Sangsaki Mipamgi Ngasi Special Mention Oina Wapam Asi Pukaladuna, Mahara Sanajawba Leisembana Hai, Bharat Myanmar Ngangkagi Manipuri Paring the Yungliba Border Pillar Sing Asigi Matangda, Say Nabalaire, Haibagi Watok Lakpadigi, Hiramadugi Matangda Yangshin Naba Thakaragi Mamangda, Griha Mantraloy Officers Sing, Manipura Laklamni. Mukhyamatri na sayan ediba ngangkai paring sing asi amuk ana yengshin binaba Griha Mantri da haijakiba leire mang hai paring asida haujik paikaliba ngangkai sambal khabagi thaba khunja singna lephanduna lakli masigi maramdi Manipur gi manungda border pillar sing adu yungshillakpadagini matam kayadagi yenaduna lakliba ngangkai paring asi haujik phawba ground level da yasinaba ngamdaba amadi Neidili amasung Nepitaw animangna nathaiduna thamli Maramaduna Watok Asigi Matanga amuk ana yengshin biu amasung atuba matangi manungda matam pumbagi oiba warosin ama purak nabagi damak kutnitigi thakta wari sananaba sarkar gi pungning chingsinki. Fisheries Mantri Haikam Dingona Hari, Manipura Case Culture Amasung Pen Culture Hena Paikatuna, Ngagi Potok, Henkanaba Honaragani. Tripuragi Kongsata Raijadu Haujik Ladiba Shiri Dingona Ngasi, Tripuragi Dumber the Satuna Mapam Aduda Case Amadi Pen Culture Togduna, Ngayopagi Tabak Chatariba Adu Haktengana Yangsinki. Tungda, Paumising the Wangang the Mantrin Hai, Mapamazda Anover Technology Seasons, Baganic or Bamong the Ngayopagi Tabak Toriba Si pulling Toganingaini. Manipur gi Khuga Dam amasung Mapitel Dam yauna mafam kyada leiriba water body singda case culture amasung pen culture park chauna paikhatnaba honaragani masina yamna wadana ngagi potok hengat anbada natana akoibegi phibamdasu akaiba thooloi asisi koi tripagi dumbur hariba koi reservoir sede la akanda
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯟ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯛꯁꯦꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯁꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯔꯖ ꯁ꯭ꯀꯦꯜꯗ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ 이코 ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯋꯥꯇꯔ ꯕꯣꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯉꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯁꯔꯤꯁ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯩꯁ ꯕꯥꯂꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯠ ꯅꯤꯔꯨꯄꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯖꯅता दल यूनाइटेड मणिपुर की वाइस प्रेसिडेंट अनि अमसुंग सेक्रेटरी जनरल अमा हाक्रे मणिपुर की हानगी चीफ सेक्रेटरी ओइनाम नबकिशोर सिंहना वाइस प्रेसिडेंट एडमिनिस्ट्रेशन अमसुंग हानगी एमएलए डॉक्टर टीएस लोकेन सिंहना वाइस प्रेसिडेंट ऑर्गेनाइजेशन ओइरे मैसनाम दोरेंद्रो सिंहना दोल की सेक्रेटरी जनरल ओइरे मणिपुर पुलिस विभाग हेड कांस्टेबल टेलीकॉम की फम लौननबा पांगथोकदबा फिजिकल टेस्ट नौना मतम लेपले टेस्ट असी थासिगी तरा तरुक्तगी चथबा हौगनी कैंडिडेट सिंगना फास्ट एमआर लेबा डीपीसी की चेयरमैन रिपोर्ट तौगदबनी हारी पुलिस कांस्टेबल मेल सिविल गिना सेकेंड एमआर दा अमसुंग फॉलोवर मेल गिना मणिपुर पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज पांगैदा रिपोर्ट तौगदबनी हाइना आईजीपी एडमिनिस्ट्रेशन की चेरोल अमना खंगलगली ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल देगिनी हक्सेल याइफा युम्बाल मंत्री डॉक्टर सापम रंजन सिंह हाई प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम अहेंब मियंग चंबग लोनना हेन फगरहनबगी तंगाई फदब लई इम्फाल की हियांग हिरेन लेरक पैलेस कंपाउंड अनौबा एक्मी फर्टिलिटी अमसुंग हेल्थ केयर सेंटर हांगदोपगी थौरम वा ngangaduna मंत्री नाई प्राइमरी हेल्थ केयर की मपांगल फगरहनद्रबदी अतई हक्सेल की लमसिंग फगरहनब ngamloi मरमदुना सरकार असिना राज्य असिदा हक्सेल की लम मपुंग फाना फगरहनब होनरी हाइना महाना मखा ताकी मंत्री नाई सरकार असिना राज्य अमसुंग केंद्र की थाक्ता तोंगान तोंगान हक्सेल की स्कीम सिंह हौदोले सरकार असिना मिपुंग खुदिमक हक्सेल की खुदोंचाबसिंग कोनसिनब होनरी थौरमदुना सभापति की वारोल पीरदुना मणिपुर विधानसभा की अध्यक्ष थोक्सोम सत्यव्रतन हाई मियोबगी सेवा तौबा हाइबसी ईश्वर सेवा तौबग चप मानै डॉक्टर सिंह की थौदांगदी मियोबगी पुंसी कनबनी मांग हाई हौजिक पालिब सरकार असिना हक्सेल की लमदा सिंथानिंगाई ओबा थबक कया मरुम तौरी पीएमजीएसवाई की लंबी सेंबगी वाथोक केंद्र की एजेंसी अमना थिजनहनबा कांग्रेस दाबी तौरी इम्फाल लेब कांग्रेस भवन ngasi पांगथोप पावगी मिपम अमदा एमपीसीसी की सीनियर स्पोक्स पर्सन भूपेंद्र मैतैन हाई केंद्र की एजेंसी अमना वाथोक असिगी मतंगदा सिजिलिंगाई मनुंगदा मदुदा सेनरीबा मंत्री अदु राज्य की मंत्री मंडलदगी लोकथोकदबनी मांग हाई पीएमजीएसवाई की वाथोक की मतंगदा लेरिबा वाफमसिंग राज्य सिगी मियामना खंगबगी तंगाई फदब लई कनाना अचुंबा nganglibano haibadu khangdokpaga loinana achumba adu phanganba tangai fade maramdi masida maruina chenariba asi miyangi sel tumni shri bhupendan hai miyangi swartha yenglaga sel ningthina sijinaba chungani mangna hai We in the Congress party here in Manipur strongly believe that the people of Manipur ought to know who is speaking the truth. We will like to ensure that justice is being done to the people of our state because the issue pertains to public money. In order to find out the truth, Manipur Pradesh Congress Committee demands for a neutral central agency to investigate into the PMGSY road scheme in Manipur. College amasung स्कूल सिंगदा तमलिबा महिरोई सिंगबु ज्ञान ताहनबा पांदमदा साइबर सिक्योरिटी अमसुंग इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हाइबसिगी मतंगदा भाप तानबगी थोरममा जिरीबाम जिलादा पांगथोकरे डिस्ट्रिक्ट स्किल कमिटी जिरीबामना सिंदुना ngasi जिरी कॉलेजदा पांगथोकिबा थोरम अदुदा वांगालंदुना डिप्यूटी कमिश्नर डब्ल्यू मालेंगांबा चेंगलाइन हाई हौजिकी मतम असिदा मियामना साइबर सिक्योरिटी अमदी मसिगी मरमदा निंगथीना खंगबगी तंगाई फदबा लेरे मांगनाई मियामना नुंगतिगी सिजनरिबा इंटरनेट असिदगिसु सेक्शनबगी तंगाई फदबा लै कंप्यूटर मोबाइल फोन पोचे इंटरनेट चेक्सीनाई कई कईनो छात्र छात्री खांगन चुम्मे कॉलेज तौने इम्पोर्टेंस कईनो कई कई चेक्सीन थोसे खागदी चेक्सीना तौन
cow based organic farming haiba hiramsida nomagi oiba miyambu bhap tanbagi thorom ama Sangailen Organic Farmer Producer Company na sinduna Bishnupur jilagi Shunu Sipai kulda ngasi pangtokre Momagi Organic Mission gi makhada pangtokiba thorom aduda akhang ai singna organic amadi natural farming gi matangda wa ngangki drug Season Adanaba Honabada Imungsigi Togdang Haiba Hiram da Nomagiba Toram Ama Real Recovery Home The Addiction Cum Rehabilitation Center Tawal Wang Matabana Sinduna Ngasi Center Asigi Hall the Pangtokre Tormadu Akang Aisina Wangang Bagalonina Center as the Leba Musingi Ahalaman Kuntra Mangada CMISD card Yentoki FIFA World Cup ki final da Argentina na kanaga sanagani haiba hayeng di soidna kanglagani World Cup asigi anisuba semi final da ngasi nungay matung pungkhay sa pamatamda mamangi champion France ka World Cup ta ahanba oina semi final changlapa Morocco ka tengnaragani hawkiba nungay matung pungkhay da sa pada sanakiba ahanba semi final da Argentina na mamangi runners up Croatia bu panzil ahum sinoda thoiduna final changkibani Argentina gi oina World Cup ta final changba handaki asina tarulak subani final tha asigi tarani panda sanagani Amofa moirang na singdula ngangkhalam pakta sathari batara humdoi suba Loktak Trophy ki ngasi sanaki ba match ta Amofa moirang na MPSC bu panzil mari anida toiki tara humdoi suba Imphal Senior Women's Football League ki artificial tapta sanaki ba ngasi ki match ta Kripsana ICSA Irengbam bu panzil taruk amada toiki atopa match amada Eastern Sporting Union amasung The Young Welfare Club panzil chanadana draw sakki Akasbani Imphal gi pau tabiri Sangsana Sabidan gi Scheduled Caste amasung Scheduled Tribes Order Second Amendment Bill lisingani kunitoy Rajya Sabha na ayaba pibagalona ngasi pass tawkre bill asi hanana Lok Sabha da pass tawkrabani bill asina Sangbidan gi Scheduled Caste Order 1950 amasung Sangbidan gi Scheduled Tribe Uttar Pradesh Order 1967 semdoknaba prastab tori masina Supreme Court ki yathang matungina Gon Jatibu Uttar Pradesh ki Chandauli Kusinagar, San Kabinagar, amasung San Rabidas Nagar da Lairiba, Scheduled Caste Supreme Court ki yathang matungina Hariba Jila Mari Asida, Scheduled Tribe Oina Sakang Nabani. Sangsata bill asigi matang da khanabigi pakhom piriduna Tribal Affairs Mantri Arjun Mundan hai bill asigi mateng na jati kangrup asina matam kayagi mamangdagi dabi tawduna lakpa adu sarkar na phangalle. Mahang hai laibag asa lairiba Scheduled Tribe singi yaipa thawrang sing sarkar asina paikatli. Mantri nai Scheduled Tribe component singi budget allocation inkumja lising ani tara humdoi tara marida koti lising kunmari oirambadu inkumja lising ani kunmathoi kunitoi da lupa koti lising marfu manga da hengaki Siri Mundan hai leibag asa lairiba Scheduled Tribe singi mahi masing amasung sembilon chakhona ba thorang kya paikhatle Kendra na hari sahi mangagi makhada leba laibak asigi angang singi haksel gi phibam singthaningai oina phagat pagaloina sibagi chang handare masida natana machi oiba chinjak chaba phangdabadagi angang sibagi paw leite Rajya Sabha da iduna piba pakhom amada Women and Child Development Mantri Smriti Irani hai National Family Health Survey lisingani taramapan amasung lisingani kunmathoi gi report matungina sahi mangagi makhada leba angang singi chinjak lisingani taramanga taratukta yengnarubuda phagatle Register General of India gi sample registration system gi matungina sahi manga gi makhada leba angang sibagi masing asi English singani tara manga da angang lising amada nifu humdoi oirambadu English singani kunda angang lising ama pokpada kuntra ni thoida hanthaki Pradhan Mantri Narendra Modi na MP punamakta G20 ga mari leinaba thorom khudimakta saruk yanaba appeal tori manghai G20 gi thorom sing asi sarkar gi thorom nate Bharat ki thabak ni Pradhan Mantri na BJP Parliamentary Party gi ngasi ayuk Nai Delhi da pangthokpa mifam da wangang bada MP sing da G20 gi thorom sing da miam saruk yaba hengharan bagi wakal puraknaba taksin ki manghai G20 ga mari leinaba thorom sing heng pangthokpa matamda miam saruk yaba matamda lu nan ba haibasina mapung ohen gadabani Laibak asda left-wing extremism na maram oiduna sibigi chang haukiba sahi khara asida sada marfu manga hantaki National Policy amasung Action Plan inkumja lising ani tara manga dagi left-wing extremism ni thabak thorom sing thenana ba paikhat padagi khongthang asi Europe ngambani left-wing extremism ga mari leina ba hingsa sada humudra taret hantaki masigi mathakta misam amasung security post sibigi changsu sada marfu manga da hantaki Aroibada Maruya Pau. Mukhyamantri Nongthomam Biren Hairi, Rajasi Thong Manana Sakot Han Bahibasi, Mahaki Sarkagi, Togdabaya Tabak Amani. Rajasabagi MP Mahara Sanaza Walesembana, Indo Myanmar Ngamkagi Wato Kut Nitigi Takta Waroshin Puraknaba, Sangsata Pokat Kre.
Haksel Mantri Dr. Sapam Ranjan Singh Nahari, primary health care system da ehen mieng chang bagaluna hena phagaram bagi tangai padaba leiri. Sangsatna Sangbidangi Schedule Caste amasung Schedule Tribes Orders Second Amendment Bill lising ani kunithoi ngasi pass tawkre amasung Kendra na hari sahi mangagi makada laiba laibak asigi angang singgi haksel gi phibam singthaningai ona phagat pagalona sibagi chang hanthare Paulo Loizare.